wut dhieec. Nyiman ni mɛr yaŋ dɔ̱ pan bä raar a täämɛ koc jɛn bɛ nöŋ lär kɛ thok nɛn ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ŋot kan wä rɛy lär kɔn jiɔ nɛy diaal tin kɔn tin te gua̱a̱th ɛmɛn walɛ kä pal kɛ yom la̱t jiɔ yɛn diaal a pi Sunday Kuoth mal te kɛɛl kɛ yɛ. Nɛy diaal a kɔn a pal kɛ thiaŋ mani nɛy diaal a kɔn a ci pal wä run a Kuäär Yecu te kɛɛl yɛ dho̱ri̱kun. Run kɔn nɛy diaal a kɔn a ŋot rɛy duël Kuɔth bɛ kä bo̱o̱th ciëën ni kɛn kɛ mal. Lo̱c kɔn tɛth kɛ Kuoth Nhial kɛ canɛ cäŋ ɛmɛ canɛ cop kɛɛl. Wanɛ rɛy lär kɔn kä läŋ a kop biakɛ ciakɛ nɛ kɔn ma lec cä jäny raar a ma thiet kɛ mɛ ca lar yɛ. Wä kiɛt mɛn tämɛ jɛn ɛ wä kiɛt mi te kɔn kä holiday, kɔn diaal te kɔn kä holiday bi na bä raar a math kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ. Mi tɛɛkɛ mi la important mi go̱o̱r liɛŋ kä Nuer community go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wä jɛn ba jɛ la nöŋ kɛ raar kä mi dɔ̱ŋ kɔc wecdan. Ciɛ dɔ̱ŋ nyin tin kɔn te rɛy wecdan pua̱nykiɛn ca kɛ la te tha̱a̱ŋ nɛn kɔn kɔn te thi̱n kä cikɛ cop ji̱thdun ciɛ ciakɛ luɔ̱ŋ kɛ mi liŋ in kɛ. Ŋot ɛ la wä bi Nuer.tv bä la tɛɛr raar a math kɛ guamɛ duŋ tiit kɛ jɛn wä kiɛt holiday mɛ wan rɛy lär kɔn. Lär nhiam mɛn gɔrɛ wä bä lar kɔn lär mi wëë kä kɔn Nuɔrɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä di̱t ɛ bä wä kä Bul community nɛy tin kɔn te wi̱i̱ yiëër ma nɛy diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan ɛn wä te kɔn kɛ gatdan. Ëë cia liŋ gua̱a̱th ɛ dan ɛ ci wä ca bar dhɔr mi cɔal kɛ Libya gat ɛmɔ jɛn ciötdɛ cɔal ɛ Jikäny Kuɔl Gatduel, Jikäny Kuɔl Gatduel ca bar rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Libya kɛ ni̱n tëë kɔn ɛ ci wä jɔw kä cia kɔn liŋ bä kä Nuer.tv. Ci nɛy kɔn bä raar kɛ jɛ report mi ciek kɛ wänɛ koc jɛ lar nɛy ɛ gɔaa gat ɛmɔ jɛn go̱o̱rɛ luäk koc jɛn te rɛy duel wal. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wä kä gaat kɔn kɔn te kä Libya te nan te kɛ thi̱n te mɛ bɛy bɛy gatdan ni Jikäny Kuɔl Gatduel ɛn täämɛ jɛn ma te ruac thokdan ɛ ci riɛk ɛmɛ cɛ ku di̱t ɛlɔ̱ŋ kä jɛ gua̱nan te thi̱n. Luni ɣöö jɛn mëëdan ca jɛ tua̱a̱c rɛy duel wal kä mëë ca tua̱a̱c rɛy duel wal gua̱a̱dan ɛ te thi̱n ɛ la ɣöö jɛn tɛkɛ ti tɔt ɛ tekɛ jɛ kɛnɛ nɛy tëë kɔn ɛ te kɛɛl kɛ kɛ ko̱ kɛ Nuɔ̱ɔ̱r te kɔn ɛ thi̱n thɔ̱ŋ mi. Dhɔr mi cɔal kɛ Libya mi cikɛ tekɛ riɛk mi ci gua̱n ɛ cɛ tëë kuël ɛ go̱r duel wal la ka̱p kɛ tetkiɛn. Luni ɣöö jɛn ci kɛn tetkiɛn käp kɛnɛ gan manä kɛ tëë diaal tëë kɔn tëë go̱r kɛ kɛ kui̱ riɛm kɛnɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba duel wal ba bil kɛnɛ wal pua̱nykiɛn ba kɛ lo̱ŋ ɛm ba kɛ jiäätdi. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ ci gatdan cɛ thiec cɛ ku nööŋ kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä jɛn bɛ wä kä Bul community ɛlɔ̱ŋ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Bul Col Gɛɛ. Bɛ wä kä kɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛmɛ mɛ ruacɛ thi̱n ɛn täämɛ jɛn puɔ̱nydɛ tɛk ti tɔt bä nyɔk kɛ mat kɔɔrɛ yɔɔk kɛ kui̱ kä mɛ luɔtdɛ ɣöö jɛn bɛ wä thok duel bäli. Ruacɛ mɛ jɛn cɛ ku la̱r kɔn ɛn täämɛ ɣöö jɛn ci cuec mi di̱i̱t cɛ ku ben kä jɛ koc ci tëë diaal tëë kɔn ɛn te te dee jɛn cikɛ ku thuɔɔ. Ci däktöör ëëdan ɛ tekɛ jɛ kɛɛl ba ca lɛ ni jiök kɛn ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee ciöwdɛ dee yi̱ ŋuɔ̱ɔ̱n jɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ tekɛ ba da̱rɛ wä tekɛ ba tetdɛ kɛn ɛ bar ciökädɛ. Kä kɛn diaal kɛ bar di̱t ɛ bɛy bɛɛy ti ci cɔwkiɛn tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ töl ciek ɛ bar nandɛ ciökädɛ jɛn tekɛ cua̱a̱mä te thi̱n. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ca nɔŋ däktöör bɛlɛ di̱k kɛ ɣöö jɛn dee cua̱a̱mɔ dee wä ka̱m raar mëë ci yio̱w kɛ cikɛ nyan kä kɛ duel wal kä ni ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ Libin. Ɛn tämɛ puɔ̱nydɛ däktöör bɛlɛ dee bä ŋot i̱ still ala ɣöö thiec ɛ duɔ̱ɔ̱r kä jɛ ci gatdan ku ben kä go̱o̱rɛ thiec kä go̱o̱rɛ luäk kä kɔn Nuäär community. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee jɛ luäk kɛ tin diaal kɔn la luäk kɛn raan duundɛ cuec mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ta̱a̱ kɛ thur ni kɛ tin kɔn ɛ tekɛ jɛ rɛy duel wal. Mun ni ɣöö mi ji̱ Nuäär mi li̱ŋä kɛ gua̱a̱th nan ta̱a̱ thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ kä mäni yɛn ɛ kɔn cɔal kɛ community Buli. Ala ɣöö mi go̱o̱r raan ɛ ɣöö bɛ tekɛ confirmation mi gɔaa mi bɛ wä jiäk kä gat ɛmɔ number ɛ jakä kɔ kɔ Nuer.tv duundɛ ɣöö ci nɛy bi cia kä page kɛ ɣöö page ti nɛy ti ŋuan ɛ kɛn tekɛ thi̱n. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö mi cɔal kɛ contact jɛn puɔ̱nydɛ ɛ mi la ɛ secret kä raan. Kä jɛn bä security du kɛ kui̱ tekädu ji̱ raan kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Gua̱a̱k ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö ji̱n mi go̱o̱ri jɛ ɣöö bi tekɛ ti ŋuan bi information bi ɛ wä jiäk kɛɛliw kä gat ɛmɛ. Bi nɛy go̱r kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Nuer.tv kä ba ji̱ ka̱m tin diaal kɔn luɔt kɛ ɣöö jɛn ba gat ɛmɛ bi ɛ wä jiäk kɛ kɛ gua̱n ɛn a te thi̱n. Ɛn tämɛ jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɔ nöŋ jɛ kɔn diaal kɔn Nuer community kä ce̱tkɛ min ca lat yɔ wee kä yɛn Bul. Mi luɔ̱ni ɣöö ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ŋän Mary Nyandɔw tɛmɛ ci rɔ kɔn la̱t kɛ kɔn ni tëë diaal tëë kɔn mec tëë kɛ tëë kɔn nɛ ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran i̱ cieŋ kɛ luäk gɛ danɛ la luäk kɛ naath cakɛ bä raar. Kɔn Nuer community kä nɛy Bul community kä nɛy kɛ la la̱r ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba gat ba nɛy tëë kɔn tëë ca näk piny cieŋ ɛ ba kɛ luäk. Cuɛ wa ruac mi duŋ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi cu nɛy diaal ti ŋuan ɛ kɛn cuɛ kä wä moc kɛ rɔa. Kua bɛ raar ɛn täämɛ kä yɛn Bul community mi liŋ yɛn jɔwdɛ gua̱n an ti yɛn thi̱n, especially ciek kɛ kua̱r ga̱ni diaal tëë kɔn in nɛy kɔn ruac yɛn nɛy ti kɔn te raar. Ala wä te kɔn kɛ gat mi la gatdan miath dhɔran rɛy dhɔar kä Libya ɣɛ ca kɔn lar cäŋ dan gat ɛmɔ gat thok duel bili. Kä jɛn go̱rɛ luäk ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ kɛn buɔt kɔn in ca ka̱m jɛ jɛn kɛ buɔt ti bɛy bɛy. Kä jɛn cɛ töl ala wä go̱rɛ jɛ wä den no̱ŋ doctor immediately. Ruac mi ciek kɛ wä nɔ kɛ wä yɛn community Buli la go̱r yɛn a ba yɛ kɔn jɔl kɛ mi lar kɛ yɛ lär ca ruac ɛmɛ ca bɛ naŋ a Nuääri diaal. Ala wä jɛn ba wä lat ɛ kɛn ŋän cɛ tua̱a̱ŋ kɛ mëëdan ɛ ci rɔ kɔn lat kɛ nhiam duŋdɛ wä mi ci nɛy ti̱ti̱ cikɛ ben kä ŋä. Ɛ ŋän jɔw kä nɛy diaal in kɔn in cɔal kɛ Nuer community kä nɛmɛ ɛ duundan lät ɛ kɛ kɔn diaal kɛɛl. Ci nɛmɛ bi la̱t ŋän kä ruaadä ciɛ ca bi la̱t kɛ tëëdɛ yɛn Bul in kɔn in te gua̱a̱n ti yɛn thi̱n kä liŋ yɛn jɔwdä. Bia raar kä luaak gat ɛmɛ ɛn tämɛ dho̱l mi cɔal kɛ i̱ Jikäny Kuɔl Gatduel jɛn cucɛ kɛ cuɔ̱c mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä go̱o̱rɛ jɛ wä jɛn ba ŋa lo̱k kɛ pɛth gua̱n an te thi̱n. A jɔw mɛ wëë kä man ni dapä tin kɔn ca gaat ca kɛ dapä kɛn kä Bul community gɔn diaal kɔn liŋɛ thi̱n. Rɛy wec kä Africa mani kui̱ yiër ɛn da̱a̱n te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Mani diaal te rɛy wec kä South Sudan ɛ wä gat ɛmɛ go̱o̱rɛ luäk. Mi ti kɛ luäŋ mi luäŋ gua̱n an ti thi̱n. Kä la ŋäc jɛ ɣöö mi ci raan riɛk a ji̱ dɔɔr dee ji̱ yi̱ŋ lueni ni ji̱ ram mi nan dɔ̱ŋ kulɛ ti gua̱n ti thi̱n. Kuäŋ ŋä inbox kä nuer.tv, jɛn ba ji̱ ka̱m details gatdä nɛmɛ kä bi gatdä mɔ biɛ wä yɔ̱t kä gua̱n nan te thi̱n. Ba raar kɛ jɛn jɔw mi ciek kɛ ɣöö nan tämɛ kä jɛn ɛ serious kɛ ta̱a̱ nan lat kɛ jɛ gatdä mɛ kɛ jɔw nan ruac kɛ jɛ gua̱n nan te thi̱n. Tɛɛrɛ cuc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa dhɔr mi cɔal kɛ Libya dɔr. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ cop kä käth mi cɔal i̱ ɣöö jɛn tëë tëëkä ca bar kɛn Libyan kä jɛn ja tëëkä. Min ŋot ɛ tëëkä kɛ jɛn tëëkdɛ mi tɔɔk nan tëë thi̱n ɛ täämɛ nɛmɛ ti ruac thokdan ɛ a ca bi lɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba lueŋ ɛ däktöri. Ciɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ wec rɔ̱diɛn la luɔc jɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ gua̱a̱th mi jiäk ɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Cɛ ben kä cɛ jɔw ɛmɛ cɛ nöŋ yɛn Nuer community jɔw ɛmɛ ruac ɛ jɔw gatdan ni ji̱ käny Kuɔl Gatduel ɛ jɛn ɛnan ruac ɛn täämɛ duŋdɛ ɣöö cɛ bä raar kɛ thok Mary Nyandɔw Pal kä nuer.tv la li̱eŋ kɔn diaal thi̱n. Ɛ Bul community yɛn nɛy diaal kɔn liŋ yɛn ɛ gua̱nan te thi̱n känɛ action kä bia gatdä mɛ bia la̱a̱k gua̱nan te thi̱n. Detail kä kɔ duŋdɛ wä ca kɛ bi yɔr nhial ce̱tkɛ min ca jɛ ŋäc yɛn diaal ɛ gua̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Tëëkɛ ti ŋuan ni kɛn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn tëëkɛ ti ŋuan te rɛydɛ. Duŋdɛ wä mi wi̱n ɛ inbox kä jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ mi wi̱n ŋɔ inbox wanɛ mɛ kä nuer.tv. Bi nɛy bä raar kä ji̱n bakɛ ji̱ ka̱m detail gatdä nɔmɔ kɔ jɛn biɛ wä yɔ̱t kä bi jɔw nan ruac kɛ jɛ biɛ wä liŋ ɛ ji̱n. Ruac mɛ a wëë kä yɛn diaal ɣöö yɛn Bul community ce̱tkɛ mɛ cä mɛ dan kɔn la̱t kɛ kɔn run ɛmɛ ci wä kɛ 2024. Mɛ cɛ tuɔɔn ɣöö jɛn ca gaat Bul ca kɛn rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Mayom County. Ci nɛy bä raar la Nuääri kɛ ta̱a̱ nan a la̱t kɛn jɛ ɛ Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee gaat Bul dee kɛ luäk kɛ buɔ̱ɔ̱t tëë kɔn ɛ tekɛ kɛ cuɛ ben riɛk. Kä community dan gua̱thni kɛ diaal tëë kɔn ɛ ca rɔ jiɛc. Mun ni ɣöö nɛmɛ riɛkdan kɔn diaal kɛɛl kɔn Nuääri diaal mäni ji̱ ram mi biɛ liŋ ɛ gua̱nan ti thi̱n. Mi wi̱i̱ wä ben bä yɔl a ɣöö ji̱ Nuäär mi tëëkɛ mi bi la̱t kɛ kui̱ gatdä nɛmɛ bi nɛ inbox kɔn nuer.tv. Bakɛ ji̱ ka̱m detail gatdä nɛmɛ biɛ wä yɔ̱t kä kam du kɛn jɛ duŋdɛ ɣöö cä bi biɛt. Ala ɣöö ba la̱t ɛ ba ku la̱r yɛ bɛ tekɛ fundraising ɛn ni mɛ wä Bul ɛ wä la̱r Nyandɔw bɛ raar. Mi waŋ ɣɔ̱ jiök Bul community ɣöö ji̱n luɔ̱k nɛy kɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣän ba bɛ raar kä ba la̱t ce̱tkɛ min ŋa̱c ɛ jɛ ɣöö gatdä mɔ cucɛ. Kä gatdan kɔn diaal kɔn Nuääri. Ɛn tämɛ ba raar kɛ jɔw nan ca lat ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ duel wal kä gatdä mɛ gua̱n nan tëë thi̱n. Luni ɣöö jɛn nan a nööŋä report mi ciek kɛ ɣöö na kä wëë kä Bul community. Ɛn ɣöö go̱rɛ jɛ ɣöö bia respond quick kɛ kui̱ kä ɣöö gatdan cucɛ gua̱n nan tëë thi̱n. Ɛ jɔw kɛl kä tin diaal tin kɔn tin go̱rɛ bä nööŋ raar ɛ täm yɛn nɛy tin kɔn la yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɔ kä mi very serious. Luaŋä kɛ ɣöö bia jɛ cia kɛ nɛ kɔn yɛn Bul community. Kä bia nɛmɛ bia ŋa nööŋ nhial gatdan ɛmɔ jɛn ciötdɛ cɔal ɛ Ji̱ Käny Kuɔl Gatduel. Ji̱ Käny Kuɔl Gatduel ɛ jɛn gatdan ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kä Libya. Runi ɣöö jɛn cɛ ŋä ka̱m telephone dɛ mäni buɔ̱ɔ̱t tin kɔn tin ca bärɛ jɛ kɛn thur ni kiɛn diaal kakä ŋä. Ruac ɛmɔ jɛn nan go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ kä bä tuɔɔn in nööp tin kɔn in bek kä kɔn in walɛ. Yɛn ɛ tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ala ɣöö jɛn jɔw nan mi ben raar kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ ben thi̱n ɛ ɣöö ŋän ca ŋa̱c ɛ gɔaa rɛy tëkädan kɔn Nuer community ɣöö canɛ confuse gua̱a̱th diaal kɔn dɔ̱ kɔn thi̱n community dan Nuer society kɛɛliw ciɛ Nuer community cɛ confuse. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ min bä la̱r yɛ yɛn nɛy diaal tin kɔn la yɛn a guiy gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö community dan go̱o̱rɛ jɛ banɛ wi̱c an banɛ jɛ riet thi̱n. Kä wec nɛn a banɛ wi̱c an riet thi̱n kɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydu ji̱ ram mi ŋäc jɛ mɔ gɔaa ɛn ɣöö la tëëkɛ mi la tuɔɔk rɛy tëkä kä raan. Kä la wee tekɛ gua̱a̱th mi la tuɔɔk thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ mi cɛ ben. Ca luni ɣöö jɛn ɛ bɛ la permanent. Ji̱n bi wi̱c bi luɔc kä community. Wec ni community dan kɛ community dan ɛn täämɛ jɛn. A jɛn gua̱a̱th nan ca jakä pul puɔk kä South Sudan kä jɛn thok duël in ca choose ɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ 64 tribes. Rɛy dhɔaaran kä South Sudan ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba kɔn cuɔt piny ɛ kɛn. Lär ɛmɛ kua̱c lar kä mi nan ci tuɔɔk rɛy wecdan ɛn täämɛ kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ governor ni tin kɔn in ca kueny kɔn. Gaat kɔn da̱ŋ rɛw tin kɔn in la̱t kɛ mal ɛ kɛn rɛy Nuer community. Kɛ thuk duël ɛ da̱ŋ rɛw kui̱ kiɛɛr nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ gaat Dinai Gɛɛkä kɛnɛ gaat Duany Gɛɛkä. Mi te jɛ mɛ wɛɛkä yɛ yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ gaat Duany Gɛɛkä. Duany Nyaadi̱t Yiet kɛnɛ Däman ni Dinai ruac ɛmɛ wɛɛkä yɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ba ruac thi̱n ɛ täämɛ kä jɔw nan bɛ ruac kɛ ŋä ce̱tkɛ mi ŋä yɛn diaal ɛ gɔaa yɛn nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɣöö jɛn la ba raar kä ŋän mi cä wä ruacɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r la tɛɛkɛ ti la naŋ a piny. Kɛ kui̱ tëkädan kɛ ji̱ raan bi liɛŋ kä ji̱n bɛ rɔɔdɛ rialikä. Tha̱a̱ŋ kä tin diaal kɔn bɛ ruac thi̱n ɛn täämɛ ɛn nömɛ wëë kä yɛ. Community dan ciɛ Nuer community cɛ confuse. Kä confusion bɛ kä wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit mi cɛ tuunä kɛ 2013. Amäni mi cɛ rɛ kɛn täämɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛ bärɛ mɔ kɛɛliw cɛ plan dɛ cɛ lath piny rɛy wecdan kä South Sudan ɛ ɣöö gaat diaal ti kɔn te kɛɛl kɛ jɛ jɛn bɛ kɛ yi̱ŋ confuse. Mi luni ɣöö gua̱a̱th ɛmɔ ŋun ŋäth jiɛn kɛ mi tëkɛ kɛ nɛy tin diaal kɔn te rɛy kɛɛl kɛ jɛ kɛ nɛy ti cɛ wi̱c jiɛn. Cɛ kä moc kɛ wal kɛ tin kɔn tin ca luɛŋni kɛ gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n ba lat inɔnɔ. Kɛ ɣöö kɛn diaal mëëdan kän yio̱w kɛ kɔn jakä wä bikɛ cɔɔr ɛn täämɛ ci nɛ kɔn te rɛy kɛn ci kɛ cɔɔr kɛ yio̱w. Mi luni ɣöö min ca plan ɛ nɛy ti cɔal kɛ Jiɛŋ community kɛ kui̱ Nuer community. Mi ci ma ɣöö duŋ South Sudan ala ɣöö min tɛ̈r kɛ rɛy ko̱r ɛmɔ kɛ thuk duël ɛ da̱ŋ rɛw ti cɔal kɛ Nuer community kɛnɛ Jiɛŋ community. Kɛ ɣöö ci Jiɛŋ community cɛ wä kuäärä kɛ nhiam go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wä bɛ Nuer community bɛ yi̱ŋ cuɔt piny. Ɛn täämɛ kɛ gua̱a̱th ëëdan ca mac ca yɔ̱t ɛ buuk kɛ nɛy diaal kɛɛl rɛy wec kä South Sudan kɛ 2013 wäni kä 2016. Ko̱r ɛmɔ tɛth thi̱n ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca nɛy tin kɔn in cɔal kɛ 64 tribes ti te rɛy wec kä South Sudan ca wi̱cdiɛn ca naŋ ɛ jiɛŋ community kä ca naŋ ca kɛ yɔ̱a̱n mac ɛ kɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ala ɣöö jɛn lar kɛ jɛ i̱ ko̱r South Sudan kɛ rebel ca thok duël kɛl cɔl i̱ rebel kɛ ɣöö jɛn gaŋ ɛ rɔɔdɛ. Ɛn tämɛ te ruac thokdan yɛn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Nuer community min ca ku rialikä gɔaa ca ku go̱r ɛ gɔaa ɣöö kɛn gaatkun kɔn te rɛy. Kɛ ɣöö ci ku pac cɔɔr kɛ yio̱w kä ca yio̱w ku pac ŋa̱c ɛ ɣöö yio̱w mi ci rɔɔdɛ duɔl yio̱w mani karku. La wi̱i̱ tekɛ kuat ti ŋuan mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛn ɣöö ci gaatku ci kɛ lätdä jɛn puɔ̱nydɛ la wɛ gɔaa kɛ ji̱ run kä ji̱n rɛy dɔŋ duɔ̱pä la wi̱i̱ dɔŋ ɛ gɔaa. Min ca ku pay ŋa̱c ɛ kɛn tämɛ ca ŋa̱c ɛ ɣöö puɔ̱ny ram mi raan la ram mi ca Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn nan la very expensive wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä jɛn nan riäŋ ji̱. Ɛn tämɛ ci community dan kɛn di̱t kɛ tin kɔn te rɛy kumɛ South Sudan kɛɛl kɛ wut mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ca lät kɛn ku la piny ɛ Kenya ɛ gɔaa ɣöö kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ caapkiɛn ba cam ni kɔn ɛ kɛn. Ca wut mi cɔal kɛ i̱ Dɔla kɛnɛ wut mi cɔal kɛ Doctor Riek Gai Kok Diaŋ Nyaŋ ca kɛ kuany kɛnɛ ti̱ti̱ kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ la waŋ kä Nuer community i̱ wa ba mal naŋ. Kɛnɛ ti̱ti̱ kɛn diaal bä yɛ lɛn i̱ jiɔc ciek kɛ guey nan ɛ cä guey ni jɛ ɛ ci ma mi ca lat ni jɛ nɛ kɔn diaal. Nɛ ti̱ti̱ kɛn cikɛ confuse kɛɛl kɛ kɔn nɛy ti kɔn ɛ te raar. Mi luni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ca kä jiö bia mal naŋ a kɛn ni kɛ ji̱ malä. La ti kɔn di lat kɛ kɛn kɛ ti ca kula documented ɛ nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ jiäŋ community. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba rɔ kula rialikä kɛ gua̱a̱th mɛ wëë kɛ wä nhiamnä. Kɛ ɣöö bi gaatkiɛn la kua̱r puɔrɛ ba kä South Sudan bi nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ Nuääri kɛn pa̱nykiɛn bikɛ kula kuany kä Jinub Sudan. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca gaatkun ti kɔn te rɛy ca kä jiö lät kɔn ni mal kɛ kui̱ kumɛ ciötdɛ mi cɔal kɛ kumɛ SPLA. Ɛ dan ɛ go̱r kɔn ɛ la duŋ gua̱ndɔɔŋ ni kɔn ɛ te kɔn thi̱n ni wal. Mun ni ɣöö ca nɛɛkun ca kä mislead ciɛ ca kä brainwash ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ti diaal ɛ ti lät kɔn ɛ kɛ ciöt kumɛ kä jɛn ɛ interest dɛn ti cɔal kɛ i̱ jiäŋ community. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔn tämɛ jɛn an ca naŋ raar ɛ cia liŋ ɛ ɣöö ci wut mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ community dun yɛn Nuääri kä gaatkun tin kɔn ɛ te rɛy. Kɛ jɛ kɛɛl cɛ kɛ cɔl kä cɛ kɛ jiö bia mal naŋ. Ɛ nööŋ malä mi naŋ kɛn mal rɛy wec ɛ kɛn. Jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ nööŋ malä ɛ go̱r kä wä jɛn ba Nuer community. Ba kä wä juɔc dɔɔr gua̱nan tekɛ thi̱n kä jɛn ba wä nyuɔ̱k kɛ gɔaa ɣöö kɔn nɛy ti kɔn ɛ te rɛy. Ci nɛy tekɛ buɔ̱m kä cakɛ gɔ̱k kɔ cakɛ yɛn kä piny. Ɛ la ɣöö min tekɛ kɔ bumɛ tet. Yɛn ɛ diaal kɔn ɛ te raar thilɛ mi tekɛ yɛ gua̱nan te yɛn thi̱n. Ɛ mi wä raan wä kään cɛ ruacdɛ cɛ iliŋ kɔn bakɛ yɛn ni ce̱tkɛ min ca jɛ lar ɛ dho̱l mi cɔal kɛ i̱ Dɔla. Dho̱l in cɔal kɛ i̱ Dɔla cɛ wä lar nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ Nasir community. Ɛ jɔc ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi wee wä kään ɛ la ɣöö yɛn cia jɛ nhɔk ɛn ɣöö i̱ kɔn i̱ bakɔ tek rɛy wec ɛmɛ kä dhɔran ɛmɛ. Ɛ wa yɛn bia thek ɣɔk ɛmɛn i̱ gaari kä bia la can ti bä wä ni ro̱l bunyni. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. The same same ca nyɔk kɛ mi lat kɛ jɛ ɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Kueth Makuëë ciɛ kua cɔl i̱di. Wur mɔ mɔ jɛn ɛ commissioner dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County cɛ Lɔw jiö ɛn ɣöö yɛn pua̱nykun mi go̱o̱r yɛn i̱ ciöt mi cɔal kɛ i̱ Riek ɛ riäŋdiɛn mi ŋot jɔ̱ɔ̱r kä te kɔn kɛ Riek Gai Kok. A ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ca gaat di nääi tin kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol kä dhɔr mi cɔal kɛ Padiŋ. Ci ruac mɔ cɛ wä bä raar kä commissioner diɛn min jäl kɛɛl kɛ governor dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Bor ciɛ dhɔr in kualɛ cɔl i̱ Jonglei State. Ruac ɛmɔ ŋän ba kulɛ la̱r yɛ gɔaa ɣöö kɔn ni canɛ confuse, kɔn nɛy ti̱ti̱ canɛ confuse. Nuer community cɛ confuse ni kä di̱t kɛ te kɔn te rɛy. Ala li̱t ja̱ŋ ni cueerä yio̱o̱ni te kɔn te rɛy amäni nɛy te kɔn te raar. Mi nöŋ kɔn confusion ruac yɛ lat kɛ wur mi cɔal kɛ Dɔla pan rɛy dhuaar mi cɔal kɛ i̱ Nasir. Jɛn puɔ̱nydɛ ci ruac mi dee patet ɛn nɛy tëë kɔn ɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ lar ɛ gɔaa wä mi wee wä yɛn wur mi cɔal kɛ Kaŋ Makanɛ wä jakä wä wee wi̱i̱ gua̱n. Yɛn nɛy te kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ bia thek ɣɔ̱k kä bia thek det kä cua patet ɛ Nuer community. Nɛmɛ jɛn ɛ big confusion kä kɔn nɛy tin diaal kɔn te gua̱a̱th duŋ ruɔ̱c cä yɛ bi bɛl yɛn nɛy te kɔn la ca. Ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa wä nɛmɛ plan dee wur jiäŋä kän tämɛ jɛn bɛ yɛ ɣöö nɛy te kɔn ruac kɛ thokdun. A ci ma ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ ba mal i̱ ba wä lat kɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ South Sudan diaal. Mal i̱ lat kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri da̱a̱r rɛw kä nɛy te kɔn cɔal kɛ ji̱ kui̱ kiɛɛr a mal mi gäi wi̱i̱ nɛn i̱ diaal mi thil i̱ ɣöö kɔn i̱ canɛ confuse. Jɛn puɔ̱nydɛ ɛŋu mal ŋukä, ɛŋu mi ca lo̱k kä nɛy ti da̱r rɔ ti̱ti̱ kä ŋu mi ca lo̱k kɛn. Nɛy ti̱ti̱ tekɛ nyuurɛ ciɛn i̱ kɛn mɛ tuɔɔk ko̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Nasir mɛ dan ɛ gер kumɛ kä. Kɔn kumɛ mɛ ca naŋ rɛy kɛ buɔ̱mɛ kɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ bär ɛ dan cɛ nyuur. Mɛ ci na ben mal lä kɛ 2016 ca kumɛ ca pal nyuur. Mɛ cɛ rɔɔdɛ wä lät lät kɛ tëë go̱o̱rɛ ko̱ jɛn puɔ̱nydɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nasir ɛnan mi nak kɛn ɛ ji̱kɛ. Ɛ ria̱ŋ ɛnan te thi̱n ci Kuoth ɛ la̱th thi̱n yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ. A ria̱ŋ ci Kuoth ɛ la̱th thi̱n go̱rkä jɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba yɛ yi̱ŋnä yɛn cap ti kɔn cɔal kɛ cap Nasir ko̱ bi gua̱a̱th nan ku la field day ni. Ba kuakä diaal ti kɔn ba kulɛ jiäk kɛn free. Mëë cɛ tuɔɔk mi ciek kɛ wä ni wä ca kumɛ ca nhök nyuur cɛ rɔɔdɛ wä luɔ̱c män tin kɔn i̱ cal kɛ män Nathɛr kɛ gaatkiɛn. Näk kɛ kɛ näk ɛn anɛ näk ɛn kɛ mëë ci cap kulɛ thiec kä ŋu mi na̱k kɛ nɛ jɛn ɛ nöŋ lia̱a̱n di̱i̱t. Ɛn tämɛ ti ruac thokdan ɛ cɛ ben tuɔɔn ɣöö jɛn ca yɛ ku ɣöö gaat tin kɔn in cal kɛ gaatkun kɛ nɛy ti̱ti̱ ca kɛ la̱th kä Nuer community kui̱ kiɛɛr. Ɛ ɣöö kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ ba na ba kɛ ri̱t ɛ kɛn. Ɛ riet ɛnan ɛ ba ri̱n ɛ yɛ mi luni ɣöö mi ɣöö kän ci wi̱c wur mi cal kɛ Salva Kiir Mayardit ci kapɛ bi wur kɛ jɛ. Kɛ fiil ce̱tkɛ mɛ ci na wur kɛ jɛ rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Akobo. Kä ci na wur kɛ jɛ rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Nyirol County. Kä ci na wur kɛ jɛ kä Nasir County. Jɛn cɛ bi gɔaan ɣöö ji̱n bi la raan kä Jinub Sudan. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn an lar a yɛ ɣöö kɔn canɛ confuse kɔn Nuer community. Kä kɔn ɛ tin kɔ̱kiɛn kɔn ŋäc kɔn thuɔ̱k min wi̱i̱ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö min lät rɔɔdɛ ciɛ kumɛ. Wur nan cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ min lätdɛ ni jɛ kɛ kui̱ dhɔaariɛn ala jiääŋ a ciɛk. Ɛ ci man nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan diaal. Go̱rɛ ni duɔ̱p kɛl bɛ cuɔ̱n thuk duël kɛl mi cɔal kɛ thuk duël Nuɛrɛ bɛ cuɔt piny kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar cɛ käp. Ci lɛc kɛ tin kɔn in ca jɛ Kuoth ŋɛp kɛ ala ɣöö tämɛ cikɛ do̱ny mani Kuɔth kɛ lɛc. Kɛ kui̱ kä ɣöö cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn cɛ pek mi latdɛ cɛ lat ca pɛlɛ. Cɛ rial kä kɛn ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kuoth cam ɣɔaa. Ca nɛmɛ ca latdɛ kɛn ala ɣöö kɛn cɛ pɛn guäthdiɛn tämɛ kua wä kɛ li̱n ni piny ciëëni. Ɣöö gua̱th diaal kɔn ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö tëëkɛ mi cam kɛ thi̱n ba ji̱kiɛn ba kɛ yi̱ŋ juɔc raar. Ba kɛ juɔc raar kɛ ɣöö bi kumɛ Salva Kiir Mayardit bɛ yi̱ŋ wä thi̱n. Nɛmɛ jɛn plan lɛ rɔɔdɛ kä jɛn ɣöö kɛn yɛ gaatkun da̱a̱ rɛw. Tin kɔn tekɛ ɣöö lar kä jɛ ɣöö i̱ wec kɔc, a wa wec kɔc, ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ gaat in nɔ̱ɔ̱c gɛɛkä, ɛ kɛn yɛ wec kɔc. Wanɛ mɛ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ gaat duany ca kɛ kam gat raarɛ, ɛn ɣöö wur mi cɔal kɛ Ka̱ŋ Makan ɛn gua̱a̱ bɛ nyuɔ̱rɔ, a wa bia thek ɣɔ̱k kɛn gaat kɛ dɔɔŋ. Ba yɛ yi̱ŋ bul la dhim, ɛ la ɣöö ca wä lar yɛ jɔc. Ruac mi ciek kɛ ɣöö na jɛn an go̱rɛ ɣöö bä ruac thi̱n ɣöö yɛn ɛ tin kɔn in te gua̱a̱th ɛmɔ lɛpɛ wäŋkun kä guɛyɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Cä jiön i̱ yɛ ɣöö tɛ̈rɛ ko̱r duŋdɛ ɣöö ŋän jiön i̱ yɛ ɣöö lɛpɛ wäŋkun kä ŋa̱cɛ jɛ gua̱a̱th nɛmɛ bär tharɛ kä nɛy tin kɔn in te rɛy. Muruni ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca jɛ go̱rɛ ɣöö kɛn bikɛ luth. Ca nɛmɛ ca latdɛ kɛn kɛ plandiɛn kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ yi̱ŋ wä nhiam ba yɛ yi̱ŋ nääk kɛn ca yɛ thöp. Muruni ɣöö kɔn nɛy ti diaal ɛ ti ti tek tin tämɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Ji̱n ci tëk ala ɣöö i̱ ji̱ ram mi la raandiɛn. Duŋdɛ ɣöö ji̱n cam kɛ ji̱ kɛn ŋut i̱ tëk kɛ ca yɛ thöp ɛ kɛn. Mi luni ɣöö kɛn kɛ yio̱w ɛ tin wuɔ̱r kɛ naath. Wuɔ̱th tin kɔn ɛ kap kɛ wi̱c Salva Kiir Mayardit ɛ kap kɛ. Rɛy dho̱r yio̱wkun diaal kɔn ɛ cikɛ wä thi̱n jɛn kɛ yio̱w tin kɔn ɛ ca lath rɛy jiɛm ni kɛn ti ca yɛ bi ro̱ŋ ɛ kɛn. Yɛn tha̱a̱ŋ nɛn tin diaal kɔn ɛ kulɛ te gua̱a̱th ɛmɔ. Duŋdɛ ɣöö ji̱ raan mi ca ji̱ kɔa. La go̱o̱ri jɛ ɣöö biɛ ŋa̱c. Lar ni jɛ lär ɣöö yɛn ca yɛ kɔa kɛ tëkdun. Mi luni ɣöö ca yɛ kɔa gaat tin kɔn ɛ cɔal kɛ gaatkun kä thilɛ wur jäŋ i̱ bia nyɔk kɛ nen rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Nasir. Kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Lɔw Nuer community. Thilɛ ram mi bia nɛn thi̱n kɛ nɛy ti ciek kɛ nɛy ti̱ti̱. Ba yi̱ ɣöö ni yɛ gaatkun. Wur mi cɔal kɛ i̱ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ kuäärɛ min la kuäär advisor dɛ min di̱i̱t. Ni wur mi cɔal kɛ i̱ Tut Kɛw Gatluak. Cikɛ tekɛ meeting ɛ dan ɛ cia liŋ ɛ cɔal kɛ naath ɛ kɛn kä luɔt kä min bek kɛnɛ mɛ raar. Go̱o̱rɛ jɛ bä lɛn ruac rɛydɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ bä. Jɛn puɔ̱nydɛ ci Tut Kɛw Gatluak jiɔ tɛk kɛ nɛy ti bi nyɔk kɛ luc jɔw kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ kua̱r state ni tin kap kɛ dho̱r ɛ kɛn. Ala ɣöö kɛ nɛy ti da̱r ɣöö ti ŋän bä ruac kɛ kui̱diɛn. Ca wur mi cɔal kɛ Majok Gatluak Thɔɔc ca ciötdɛ ca thöp ɛ Tut Kɛw Gatluak kɛ ɣöö jɛn derɛ wä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Jonglei State. Ci Salva Kiir Mayardit cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö wur mi cɔal kɛ Majok Gatluak mɛ ca ka̱m jɛn dhɔr mi cɔal kɛ Jonglei. Ɛ jɛn ni thilɛ mi cɛ wä luäŋ kɛ lätni mi luni ɣöö jɛn cɛ wani dee rɛy dhɔaar kɛ ɣöö jɛn cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ wä lɛp dup diaal tëë kɔn tëë la wä kä nɛy tëë la wä. Da̱a̱n naŋ kɛ dee rɛy lɔkä kɛn kä jɛn ci naath cikɛ wä lo̱k. Mi luni ɣöö jɛn cɛ kɛ wä dhiɛl rɛy lɔkä jɛ la̱tdɛ tha̱a̱ŋ mi nɔ̱diɛn wa jɛn thilɛ mi cɛ lo̱k. Ca ciöt Majok Gatluak ca nyɔk kɛ mi tua̱a̱c kɛ jɛ. Majok Gatluak ya ciöt tua̱a̱c lo̱k. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Mi luni ɣöö jɛn ca nɔmɔ ca wä reject ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö jɛn thilɛ luaŋ. Ɛ jɛn Riek Gai Kok cɛ cop rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Köpɛ. Kɛnɛ kuäärɛ mi wi̱i̱ yiël lɔcdöl. Kuäärɛ mi wi̱i̱ yiël lɔcdöl ala Gatnyaŋ Lɛw. Gatnyaŋ Lɛw jɛn ɛ wi̱i̱ yiël lɔcdöl. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wi̱cɛ mi naan ɛ wi̱c wurɛ mi cɔal kɛ i̱ Doctor Riek Machar Teny. Lakin lɔcdɛ mi naan ti dhɛ cuet ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Riek Gai Kok. Ala ɣöö kɛnɛ kuäärɛ mi wi̱i̱ yiël lɔcdöl rɛy dhɔaar kä Akobo County mëë cɛ cop thi̱n ɛ cɛ wä do̱cni rɛydɛ. Kɛnɛ gaat kɛ män kɛ ɣöö nɛy tëë diaal ɛ kɔn ɛ luɔr kɛ jɛ ŋuan ɛ gaat kɛnɛ män rɛy dhɔaar kä Akobo Green Town. Jɛn thilɛ mi ca lar ɛ Salva Kiir Mayardit ɣöö yiëë duŋdɛ ɣöö la wa Akobo ba wee green. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mëë cɛ cop thi̱n ɛ gua̱a̱th mi ciek kɛ ɣöö nɔ kän kɛ wä mac nɛ ɣöö ka̱n kɛ wä ji̱ SPLA ɣöö yiëë. Jɛn ci mac ni kɛn ɣöö ci kuäär yɛn lɔcdöl wi̱i̱ yiël jɛn puɔ̱nydɛ cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kä ca wi̱c wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ca wä kap kä biɛl kɛy. Kɛ banda mëëdan ɛ te thi̱n kä wa wi̱i̱ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ cɛ wur mi cɔal kɛ Riek Gai Kok cɛ moc kɛ credit mi di̱i̱t ca wur mi cɔal kɛ Majok Gatluak nyɔk kɛ bup piny. Ala ɣöö ca wec jɛn cɛ tekɛ buɔ̱m ɛn täämɛ cɛ rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn cɛ wä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Laŋken County. A cɛ wä kä Laŋken dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Mi luni ɣöö jɛn cɛ guɔ̱r kɛ nyɔk kɛ mi reepɛ kɛ. Kɛ mëëdan ɛ cɛ kɔn la̱t kä Uror County. Ca wä wur mi cɔal kɛ Riek Gai Kok jɛn puɔ̱nydɛ bɛ nɛy diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Bɛ kumɛ yiël bɛ buɔ̱m ni piny ala ɣöö jɛn bi lɔcdiɛn la lual kɛɛliw. Cäŋ ba jɔkdiɛn kap ba kɛ jɔk ɛm yiël ala ɣöö jɛn bɛ thil. Ɛn täämɛ ca wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y Ko̱ ca nyɔk kɛ ɣɔɔ päth ni te nhiam kɛ päth bäkɛl ɛ kɔn ɛ ya dee ka̱m jɛ kɛ Jɔŋley. Jɛn cikɛ kään. Ruac ɛmɛ ba lar yɛ gɔaa wee jɛn puɔ̱nydɛ kɛl ɛn ɛmɔ. Ci wur mi cɔal kɛ, ci jɔw rɔ nyɔk kɛ ben bä kä Tut Kɛw Gatluak ca wee ba wur mi cɔal kɛ Kɔaŋ Col Raan Lɛy ba nyɔk kɛ luny jɔw ala ji̱n du Iraq ba nyɔk kɛ luny jɔw ba luɔc dhɔr mi cɔal kɛ Mɛlakal cɛ lɛn nyɔn ni kɛ mi lo̱k jɛn Salva Kiir Mayardit. Cɛ wee wur ɛnan in cɔal kɛ Dɔla la Gat wur mi cɔal i̱ Kun Puɔc kɛ Dɔla Gat Kun Puɔc yɛn Nuɔri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw Dɔla Kun Puɔc. Cɛ wee Dɔla Kun Puɔc jɛn puɔ̱nydɛ bɛ cop rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Nasir kɛnɛ Wulaŋ. Kä bɛ ka̱ŋ ma kanɛ bɛ wä käp kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ. Luäŋ ɛ ruac kɛnɛ ti kɔn cɔal kɛ i̱ youth. A wa wur mi cɔal kɛ Kɔaŋ Col ɛ kɛn puɔ̱th kɛ da̱ŋ diɔ̱k tɛ ca ka̱m jɛ cɛ pek kä Mɛlakal ala wä ruac ɛn tɛɛr. A wa la wek kɛ gua̱th ɛn ca na bo̱m mi tɛk kɛnɛ ti ca na la ji̱ Nasir bɛ wä nɛn ri̱ŋkiɛn piny kɛn amɛ wä cuɔ̱ŋ a bɛ wä. Wur mi cɔal kɛ Dɔla ca wee bɛ ja̱l. A ruac ɛmɔ ca nyɔk ɛmɛ ca ri jak ala wee ca wur mi cɔal kɛ i̱ Kɔaŋ Col ca nyɔk kɛ dɔny piny ɛ Salva Kiir Mayardit. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ca la̱t kui̱ yiëër kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ gaat duany. Nyam mi cɔal kɛ i̱ Duany Gɛɛ kä kɛnɛ däman i̱ Dinääc Nyaadi̱t Yiet kɛnɛ däman ala ɣöö jɛn ca wee ba wi̱c yɛ lan i̱ gɔaa ko̱k kɛn nyieth kɛ nyieth mi di̱i̱t. Ca wee ba wutdun ba lan i̱ gɔaa kä jɛn ba lak kɛn gaatkun ɛ da̱a̱r rɛw ti̱ti̱. Mun ni wä yɛn i̱ diaal ɛ kɔn ɛ te kä waiting tin te li̱pä wur mi cɔal kɛ Majök Gatluak Thua̱a̱. Yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Kɔaŋ Col Raan Lɛt i̱ dee i̱ nyɔk kɛ luɔc kä Mɛlakal kä dee Majök naŋ dhɔr ɛmɔ bia li̱ep ɛmäth. Kɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y Ko̱ cɛ wee i̱ wec kɔc i̱ wec kɔc ala ɣöö jɛn bi ɛn cɔal kɛ bi Biɛy State jɛn la cärɛ kɛ Riɛk gua̱n diaal ɛ kɔn ci wä thi̱n kɛn ɛ gat ɛn ɛ MC Ko̱r mi cikɛ ca cop ɛn ɛ la wä ni na thi̱n nɔmɔ cɛ Nuɔ̱ɔ̱rä diaal tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ. Cɛ kɛ jak kä wä jɛn ca wee ba kum ɛn do̱l kɛɛliw jɛn ba ɣɔw bɛ käp. Ala ɣöö wi̱c yiël kum do̱l ni gat Nyaaliɛw. Jaarɛ wi̱c ɛn tämɛ dhɔr mi cɔal kɛ Akobo County wi̱c jɛ kuɛl a yiël lakin lɔcdɛ ti dee cuet kɛn ɛ na̱rɛ. Ciɛ ku duɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱ndɔɔŋ Riɛk Ga̱a̱y Ko̱. Ruac ɛmɛ jɛn an go̱o̱r a bä la̱r yɛ ɣöö kɛ kɛn plan kɔn la̱t kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɣöö thilɛ wur jäŋ bi rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn. A bɛ wä rɛy dho̱ri̱kun duŋdɛ ɣöö yɛn nɛy ti na bia te jɛn. Ɛn ɣöö confusion ca ku pay lät kä yɛn täämɛ kɛn nɛy ti diaal ila ka wä naŋ kɛn ni mal kɛn gaatkun ɛ ti kɛn kɛ ji̱ malä. Duŋdɛ ɣöö riet ti kɔn ca wa thokdiɛn a wa mi ka̱n kɛ liŋ kin kɛ wä la̱r Nuɔ̱ɔ̱ri. Jɛn la ba yio̱o̱ku ti kɔn tekɛ ji̱ ba kɛ bɛ thiec. Ba kɛ bɛ nyɔk kɛ mɛ gua̱a̱th kɛ jɔk thil la ɣɔw wur mi pɛl kä Jinub Sudan mɛ ciɛ kɛ Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit ɛ wur mi pɛl kɛ pɛl mi duŋ di̱i̱t. Mi luni ɣöö pɛl nan tekɛ jɛ jɛ nɛ mɛ tämɛ lätdɛ nyin kɛ diaal muul muul mi cɛ wä ruac a ji̱ la bit dee liek la ɣöö la guiy ji̱ mam ciɛ thim mi ŋäcɛ kä jɛ rɛydɛ nɔmɔ. Cɛ thieŋ kɛ pɛl kɛɛliw. A jɛn plan cɛ lat ɛn nɔmɔ tämɛ la ɣöö la wee gari diaal tin kɔn cɛ lat a jɛn i̱ kɛ wä jɔɔy kä yi̱th piny ni kun gua̱th ti kɔn ruac yɛn thi̱n. A jɛn la yɛn a wä nɛn ɛn tämɛ la ɣöö cɛ wä jɔɔy kä dho̱l mi cɔal kɛ Dollar Kun Puɔc. Gar Kun Puɔc ni Dollar jɛn cɛ wä ben i̱ raar la wä yɛ wä thieu kä jɛ. Ti diaal kɔn cɛ wä lat ti cɛ wä tuay piny. Kɛ kɛn kɔn te lɔc jäŋä kä te rɛy bɔw jäŋä cɛ wä lat ni kɛn tämɛ Dollar wee jɛ ba yio̱k kɛ ba rek wä thok do̱ŋ ni diɔ̱k yio̱o̱ni. Kɛ wä jɛn cɛ ja̱a̱ŋ wä jiök gɔaa mi wä wä kään ɛ la wä cia dho̱l mi cɔal kɛ. Cɛ Nuɔ̱ɔ̱rä wä jiök gɔaa mi wiaa kaŋ ma kanɛ wä jakä riet ɛ wi̱i̱ gua̱n. Mi luni ɣöö gua̱a̱th ɛnan ɛ bɛ jal thi̱n. Jɛn puɔ̱nydɛ ba ɣɔɔkun kɛnɛ detkun kɛ yɛ ba yɛ nän i̱ yɛn diaal kɛɛl. Mi luni ɣöö kumɛ mi lar jɛ bɛ na bɛ kɛ nä ɛ kumɛ mi gäy na. Ruac ɛmɔ lar jɛ yɛn diaal ɣöö jɛn plan te thi̱n ɛn ɛmɔ kä dho̱rkun da̱ŋ rɛw. Duany Gɛɛkä, yɛ Duany Gɛɛkä kɛnɛ nyiman kɛnɛ däman ni Dinääc. Ɛ jɛn ɛ lar kɛ kä yɛn ɛmɔ gaatkun kɔn ca kueny yɛ. Ruac ɛmɔ kɛn mi bä nööŋ raar ɛn walɛ ɣöö ba nyɔk kɛ mi lar jɛ yɛ kɛ ca̱a̱p kɛn kɔn lar kɛ kɛn rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Ci wur mi cɔal i̱ Puɔl Naŋ cɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Pariɛŋ rɛy ja̱a̱ni ce̱tkɛ min ci kɔn diaal ŋa̱c mal i̱ ca dee ga̱a̱ wi̱i̱dä kɛ nɛy ti kɔn lo̱kɛ wä cä ciötkiɛn kɛ ka ga̱a̱ŋ naŋ gua̱a̱th ɛmɔ ca dee ga̱a̱ wi̱i̱dä mɔ ɛŋa kɛ likes. Yɛn nɛy diaal ɛ ti Puɔl Naŋ cɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Pariɛŋ kä ruac nanɛ cɛ wä kuëë nɛy diaal ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ ci do̱r kɛɛliw kä Jinubin ci lɔcdiɛn cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Puɔl Naŋ a wa cɛ cop rɛy wec kä cop bɛ ci cop kɛ jɛ wa jɛn puɔ̱nydɛ cɛ wä ruacni kɛ thokdiɛn kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Jiɛŋ community. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kuäär dee ni rɛy wec kä South Sudan kä jɛn cɛ wä jɔɔc ɛ puc ɛn ɣöö kumɛ mi tekɛ kɛ jɛn ɛ kumɛ diɛn kä ja̱a̱ŋ. Ciɛ kumɛ Nuɔ̱ɔ̱ri yɛn nɛy diaal kɔn la yɛn a diw ni wän ɣöö jɛn ɛ kumɛ Jinub Sudan ciɛ kumɛ Jinub Sudan. Ci wurɛ mɔ cɛ wä kac rɛy ruacni kɛ ti kɔn in te thi̱n kä cɛ nɛɛkiɛn cɛ kɛ jiök gɔaa ɣöö ŋän mi tekɛ ŋän rɛy kuäärädä. Ciɛ min bä lät kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Jiɛŋ ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr ja̱a̱ŋ ni jɛn bɛ gaŋ. Ruac ɛmɔ cɛ wä la̱r naath dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Pariɛŋ kɛ thok ja̱a̱ni kä ci do̱r kɛɛliw kä Jinub Sudan. Tin kɔn ca nɛmɛ ca liŋ ɛ kɛn cɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn cikɛ disappoint. Kɛ kui̱ kä ɣöö la̱r kɛ jɛ i̱ kuäär dee ni rɛy wec kä wɛ ruac ɛmɔ wɛ jɛ lat. Luni ɣöö ruac ɛnɛn cɛ wä dol kɛ nɛɛkiɛn diaal cɛ kɛ wä promise kä cɛ la̱r kɛ gɔaa ɣöö thilɛ mɛ dɔ̱diɛn bä la̱r rɛy tekädɛ la̱tdɛ ɣöö jɛn bä nɛy tin kɔn cɔal kɛ Jiɛŋ bä kɛ gaŋ mi luni ɣöö jɛn ciɛ kuäär Jinub Sudan. Ciɛ kuäär dee ni Jinub Sudan jɛn ɛ kuäär dee ni ja̱a̱ni. Mi ca kuany ɛ ji̱kɛ nɔmɔ jɛn an ca wä lat ɛ kɛn ɛ te diaal ɛ tɔ̱. Rɛy dhɔaar kä Jonglei State kɛ gua̱a̱th duŋ ti nan cia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ Red Belt cikɛ ben rɛy dhɔaar ca mäc ca kɛ duäc ɛ kɛn ca mäc ti tɔt ca kɛ guay. Ce̱tkɛ mëë ca nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Jonglei ca kɛ ka̱m. kam 72 hours ɛ kɛn. Ɛ la ɣöö ca kä jiök gɔaa ɣöö kɔn bakɛ tekɛ mi bakɛ lat ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛn walɛ kɛ gua̱a̱th duŋ ti nan duŋdɛ ɣöö ŋotdɛ. Kɔn ɛ guurä dɛ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi nan te thi̱n ma bi tuɔɔk rɛydɛ ma ba nyɔk kɛ mi lar kɛ jɛ yɛ. Ci nɛy ti̱ti̱ cikɛ nyieny gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n rɛy dhɔaar kä Jonglei State ɛn walɛ nɛmɛ wec wurä mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ kɛnɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kua̱rɛ rɛy dhɔaar kä Jonglei tin lar kɛ jɛ wec kɔc ji̱ wec kɔc. Red Belt ja kɔɔr yɛn kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wä bɛ kɛ cuɔth. Mi run wä ruac ɛmɔ ja thi̱n kä cɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱th duŋ ti nan kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ Jonglei. Ci thiecni cikɛ ben kä nɛy tin kɔn in go̱r kɛ jɛ wä dee min ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä kɛ revenge killing ca lat nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ciɛnda. Dee yɛn tekɛ ŋäc thi̱n mi luni ɣöö bä yɛ nyɔk kɛ mi jiɔk yɛn te mɛ ɣöö nɔmɔ thilɛ ŋäc mi gɔaa rɛydɛ ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi ta̱a̱ kä investigation. Ciɛ guɔ̱ɔ̱rä kɛn tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn thi̱n ɛn ɣöö tin ci tuɔɔk. Ɛ liɛŋɔ mi ci tuɔɔk kä nɛy ti cɔal kɛ ciɛnda dhɔr mi cɔal kɛ Pasai. Mɔmɔ mi wɛ tekɛ mi wa̱a̱ wä ŋa̱c thi̱n bɛ ŋuɔ̱t kɛ mi bä bä raar ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba bɛ lar yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn la yɛn na guur gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa ɣöö mi ci rɔɔdɛ lat ɛ liɛŋu. Ɛn jɔw mi ciek kɔn ɛ ŋuɔ̱n nä kɛ mi tua̱a̱c nɛ jɛ ŋän ɛ go̱rä dɛ ka̱n ɛn ɛ ŋa̱c yɛn nɛy diaal kɔn ɛ ciaŋ ɛ thiec kä go̱rä ɛn dee ba raar kɛ jɛ. Ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi ta̱a̱ li̱pädɛ. Ruac ɛn dɔ̱ŋdiɛn ɛ mi bä nyɔk kɛ mi bä ka̱m nɛy tin diaal kɔn te kä media ɛn ɣöö kɛn gaat kɔn diaal kɔn rɛy wec kä South Sudan ɛ puc ɛ puc kɛ ji̱ tɛ̈ran kɛ ɣöö kɛn nakä kɔn ɛ kɛn. Ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca kɔn kɔ̱. Tɛkɛ jɔw mi ci kulɛ bä raar cäŋ ɛ dan kä ko̱rɛ ci tuɔɔk kä nɛy ti cɔal kɛ ji̱ Wuror kä rɔɔdiɛn kamädiɛn. Tin liŋ yɛn ɛ tɛk kɛ nɛy ti cɔal kɛ ji̱ Ki̱i̱t Gua̱a̱ŋ tɛ kɔn tɛ nyieeny kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ a i̱ ɣöö. Ci jɔw cɛ bä raar mëëdan ɛn ɣöö jɛn i̱ ci wur mi cɔal kɛ Majök Aluaak cɛ yio̱w cɛ kɛ naŋ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Wuror. Majök Aluaak thua̱a̱ kɛ jɛn wä kɛ rɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ yɛn nɛy ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thilɛ Majök Aluaak tet kä lia̱a̱ nan a li̱w kɛ naath ɛn täämɛ. Nɛy ti kɔn ɛ na̱k kɛ naath ɛ kɛn ɛ dhol mi cɔal kɛ Manyaŋ Aluaak thua̱a̱ kɛnɛ däman kɛl mi cɔal kɛ Gargar Kaal mi ci cɔl ya Paruec, sorry. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ kɛn i̱ ti kɔn ɛ na̱k kɛ naath ɛ kɛn ram kɛl ɛ raan Ki̱i̱t Gua̱a̱ŋ. Ɛ wakä yio̱w tëë kɔn tëë ca naŋ ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱k ɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ ci wä yio̱w tɔ̱tɔ̱ kɛn ca kɛ wä lo̱ ɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ Lɔw ji̱ Wuror diaal ci kɛn yio̱w lo̱. Tëë kɔn tëë wa kɔw ni kɛ kɛ gua̱a̱th mi te thi̱n. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nykɛn dee ko̱r derɛ continue dee nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö dee kɛ yi̱ŋ cuɔth rɛy dhɔaar kä Wuror County. Kɛ ɣöö jɛn plan diɛn tekɛ kɛ tɛk kuɔm yuɔ̱n mi ca naŋ. Nɛy ti kɔn tekä Jonglei State dee nɔŋ ji̱ Wuror. Mëë ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ca Wuror ca kɛ wä lo̱o̱k kɛn ci wur mi cɔal kɛ Manyaŋ Aluaak tekɛ gek kɛ nɛn yio̱o̱ni. Cɛ go̱r ɛ gɔaa wä bɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ bɛ kɛ ka̱n ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ɛ tekɛ dee mi te tɔ̱ te cia liŋ. Majök Aluaak tämɛ thilɛ nɛy ti näk ɛ. Bä yɛ la lär ɛ gɔaa wä jɛn cieŋ tekɛ rɛy. Kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ gɔaa wä ba ram ɛ yi̱n ka̱m duer ɛ ko̱t ti̱ti̱ kɛ ti ba gɔ̱a̱r pa̱nyni kɔn. Bikɛ te pa̱nyni kɔn kɛ nɛy ti diaal ɛ ti̱ti̱ ruac ti kɛ kɔn ji̱ tɛɛr kɛ rɔ̱dan. Mi luni ɣöö mi tëëkɛ mi käär an ɛ la̱t ca bi cäk kä cuanɛ rɔ̱dan cäk kä gɔaa ni ɣöö lan ɛ thuɔ̱k. Thilɛ Majök Aluaak mi tekɛ tet kä liɛn an te rɛy lɔɔk kän tämɛ rɔy thokdan ɛ nɛy ti kɔn ɛ na̱k kɛ naath ɛ kɛn. Kɛ caap ti kɔn te rɛy cieŋ tin ca rɔ̱diɛn da̱a̱k tëë kɔn te te kui̱ wurɛ mi cɔal kɛ i̱ Ki̱i̱t Gua̱a̱ŋ. Ɛ kɛn kɔn ca wä nyɔk kɛ mi yuɔ̱th kɛn tämɛ kɛ yio̱w kɛ ɣöö kɛn bi kulɛ wa̱a̱ kumɛ SPLA-IG. Tin kɔn tin go̱rkɛ jɛ kɛn ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba ko̱r ba yi̱ŋ latdä kɛn. Mat kɛ rɔ wur mi cɔal kɛ Gatkeek Tolciɛk. Ɛ la ɣöö kɛ kɛn i̱ ti kɔn lat kɛ mi ciek kɛn ɛmɛ. Wur mi cɔal kɛ Manyaŋ Aluaak thuɔ̱k kɛn ɛ Majök Aluaak nyuak kɛn gua̱ndiɛn kɛn ɛ maniɛn ɛ kɛn lakin kɛ wun gaar ti gööl. Mi ci duer ben kä wur mi cɔal kɛ Manyaŋ Aluaak cuarɛ yɛ kɛ Majök Aluaak thilɛ mi ci Majök Aluaak latdä täämɛ. Yɛn nɛy tin diaal kɔn la li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Kä lar kä jɛ ɣöö ca yio̱w naŋ rɛy lɔ̱k kä Majök Aluaak, Majök Aluaak ja ni nyuur ni gua̱a̱th ɛmɛ nan ɛ tëë thi̱n. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ja ku la ciötdɛ ja wi̱el jɛn na. La nöŋ kɛ jɛ thil pä wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak ba nyɔk kɛ mi ba reject. Li̱i̱ bä ni ciötdɛ ɣöö jɛn ba wä kä Jɔŋley mi tëë näk na bä na la wä nyɔk näk kä Jɔŋley. Ɛn tämɛ te ruac thokdan thilɛ Majök Gatluak tet kä liɛn ɛn li̱w kɛ na rɛy lɔɔkä. Kɛ nɛy ti kɔn nak kɛ na kɛn kɛ ca bɛ ya yio̱w nɛn ti la kuɔm mɛ ya kap bɛ Doctor Riek Gai Kok kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bä nöŋ yɛ ɛ ɣöö ŋän ɛ ŋuɔ̱t ka̱r ɣɔn ɛn ɛ gaat a lar ɛ nyimaar ni Sister Jay lar ɛ ji̱ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ. Kä min ci la̱t ɛ ɣöö ti diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛ täämɛ bi ram ɛ raan dhɔaar yɛn ku lueel a jɛn. Kɔn nɛy tin diaal kɔn ruac kä social media kɛ ɣöö ruac kɔn kɛ lia̱a̱ dhɔaaran. Gua̱a̱k ɛ puc ɛ ɣöö bi gat dhɔaar la bä raar kä jɛn bɛ thuɔ̱k bɛ la̱t. Nyamɛ cɔal kɛ i̱ Nyajuɔk Kɛ̈t ɛ la Sister Jay cɛ jɔw mi gɔaa cɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ duun dhöl mi cɔal kɛ i̱ Dɔla. Thank you so much Nyajuɔk Kɛ̈t, wër kɛ wä nhiam ji̱n panan mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä ji̱n ti̱i̱ kɛ jɔw. Mi luni ɣöö min nan ɛ lat kɔn ɛ kɔn ɛ ti diaal ɛ ti̱i̱ canɛ tëëkdan thöp kɛ kui̱ nɛɛn ɛ kɔn kɔn ɛ tin kɔn ɛ da̱kɛ dhɔran kɛ gaat kɔn kɛn gaat kɔn pa̱nykiɛn mi tɛr ram mi ci mi jiääk la lät ba yi̱ŋ la̱r jɛ. Ba lar ɣöö ŋa̱ mɛ cɛ mi jiääk cɛ la̱t cɛ luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba maarun bɛ dee yɛn ɛ jɛ ram mɔ. Mi luni ɣöö gɔaa ni jɛn ɛ puc ɣöö raan maar ɛ dup yɛ yi̱ŋ la̱r ka̱y. Ce̱tkɛ ma ruacɛ mɛn tämɛ kɛ kui̱ wur mi cɔal kɛ Riek Gai kɛnɛ Majök Gatluak thilɛ kɔ duɔ̱ɔ̱r personally. Lakin kɛ gaat lɔɔkä mi ca kɛ kiöök ɛ la ɣöö jɛn tɛm mi la̱t kɛ kɛn ci wur mi cɔal kɛ Riek Gai Kok tɛ wä go̱o̱r ɣöö bɛ wi̱c Salva Kiir Mayardit bɛ naŋ rɛy lɔɔkä. Ce̱tkɛ min ca wä kap ɛmän kɛnɛ gaat gua̱th in diaal kɔn tekɛ thi̱n. Cɛ dee mɛy biɛt ɛ la ɣöö bä wä kään i̱ min ɛ näärä thilɛ jɛ. Ruac ɛmɛ la̱rä jɛ Sister Jay kɛ min lätdɛ ɛ ɣöö jɛn min ci la̱t nyam ɛ gɔaa. Ɛ lɔc ci lɔcda tɛth lɔ̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä jɛn ɛ ci bi ruac kɛ ŋä lɔ̱ŋ kɛ kui̱ wärä mi cɔal kɛ dɔla kɛ ca loc. Ɛ nyam mi ca dam ni ɛn dhɔr nan ɛ bɛ thi̱n ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ bä no̱ŋ yɛn ɛ ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Liɛmɛ yɛn diaal ɛ ɣöö lua̱ŋä kɔ bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn kä no̱ŋä kɛ nɛ kɔn ɛ ɣöö bikɛ tekɛ li̱eŋ kɛ ɣöö ti ti kɛ kɛn la plan nak kɛ kɔn. Community dan cɛ confuse kä ca kɔn confuse kɛ nɛy ti kɔn te rɛy. Mäni kɔn nɛy ti kɔn te raar lakin cuarɛ jakä bia confuse. Ŋa̱cɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn confusion ɛ no̱o̱ŋ kɛ mɔ kɛn ɛ kui̱ kua̱ndiɛn ɛ cam kɛ kɛn. Kä ji̱ ram mɛ ti raar ti rɛy buath kä nakä ji̱. Mi luɔ̱ni ɣöö lätni kä lɛp waŋdu kɛ mɛ latkɛ. Ɛ jɛn gua̱n ɛn bä pek thi̱n tɛm bä rɔɔdä ku ga̱r raar pi̱th kä yɛn diaal Kuɔth malä yɛn diaal poth bä yɛn nyɔk kä jiɔ happy Sunday once again. Ni diaal kɔn te rɛy pal lä bi kuäär Kuoth bɛ yɛ naŋ rɛy duel bɛ yɛ luɔc ciëëni kɛ mal. Kä bi kuäär Kuoth bɛ yɛ gaŋ gua̱n ni diaal kɔn te kɔn te rɛy Christmas, Christmas ɛn ɛmɛ kɛ gaat kɔn. Ɛ kuäär Yecu yɛn diaal poth kä yɛn diaal gaŋ balɛ jɛ kɛ thaw ni kɔn ti gööl te wee kɛ ben tɔ̱.